evlatlarından çektiğiniz kadar hiç kimseden çekmediniz. Bana verdiğin sadakat sözüne çiğnedin mi Osman? Allah'tan başka hiç kimseye sadakatimizin olmadığını gördüm. Bizim devrimiz başlamıştır. Gündüz ve yardakçıları için güneş bugün son kez batacak. Sizin devriniz geçti gayrı. Kızı? Nasıl bir kudrettir? Yalnız değilim. Allah'tan gayrı kudret bilmeyiz. Sen anlarsın, elimden alacağım. Biz sevdayı sırtımıza kanat diye taktık sanırken boynumuza dolanan organmış meğer. Bak gördün mü? Soluğumuzu kesti. Ciğerimizi söktü Osman. Osman, sen ne ettiğini sanırsın? Ha? Ne ettiğini sanırsın? Biz ne edeceğimiz... Dağ kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş Osman. Ay güzel. Ay güzel. Benim yüreğim Allah Hatun'dadır. Ben bu konağa Alişar Bey'i mutlu etmeye, onunla bir ömür yoldaşlık etmeye geldim. Lakin asla unutmayasınız ki düğün dernekle değil, acınla geldim. Bugün benim nikahım kıyılacak. Lakin düğünüm ağabeyimi öldürüp anamla babamı kaçıran Osman'ın öldüğü gün yapılacaktır. İçimdeki öfkenin ateşi Osman'ın kanıyla küllenene kadar bu konakta yas tutulacak. Şimdi gözümün gördüğü, acımı